Enn langaz regle, enn langaz korize, enn langaz rektifie. Donk, kouma nou dir an angle, a language of fixing. Donk, dan mo pratik kouma enn coach, mo souvan tann bann fam, e se enn zafer ki mo dir momem, ki mo'nn fer li pandan boukou lane, kot nou vini, nou dir, sa zafer la pa bon dan mwa. Sa zafer la, mo bizin korize, mo bizin sanze, mo bizin rektifie, mo bizin elimine, pa kapav arive. Parski sa zafer la, li pa bon, li disfonksionel, li fer dezord, li fer dega, mo pe fer dezord, mo pe fer dega. E li lour pou sarye, li lour pou tande, li lour pou dir noumem, dir momem. Donk, eski to ena enn langaz de fixing, enn langaz kot to koz ar tomem, ek to touzour pe esey regle twa, fixe twa, e toultan ena enn problem ar twa? Eski to ena sa kalite langaz la kot to trouve ki toultan, mwa mem mo enn problem, mo ena enn problem mwa, mo koze enn problem, mo fer enn problem, mo lemosion enn problem, mo panse enn problem, kouma mo rektifie sa problem ki mo ete la, parski mwa mo enn problem? Li inportan tande avan ki mo kontigne ki dimoun pa enn problem. Twa, to pa sa problem la. Me to panse, se sa ki enn problem. Donk, ou bizin travay lor panse la. To lexperyans de lavi, li pa enn problem. Me kouma to pe interpret sa lexperyans de lavi la, sa ki pe kre problem andan. Kouma nou fer sa? Kouma nou sorti dan sa langaz la, nou al dan enn lot kalite langaz ki petet pou ed nou semine avek boukou plis de konsians dan lavi o kotidien, zour o zour? Kouma nou fer sa? Ena boukou zafer ki nou kapav fer. Me inportan tande ki enn langaz ki nou dir bizin regle, regle mwa, fixe mwa, fixe mwa, regle mwa. Deryer sa, souvan ena kot mo pa ase bien, mo pa vo lapenn, mo pa bon. Eski to ena tandans dir twa sa bann kalite zafer la? E malerezman, nou rann nou kont ki boukou dimoun fer li. Nou pa ase bien, nou pa vo lapenn. Kan nou pou sanze, kan nou pou vinn diferan? E dikou, nou ena enn langaz de fixing, enn langaz regle, korize, korize, sanze, korize, sanze. E li lour, parski nou rann nou kont ki pli nou pe korize, nou pe sanze, pa sifizan, nou bizin kontign korize, sanze, nou fatige. Fatige, pa vre? Ki nou fer? Li inportan tande, avan ki nou esey mem trouv enn nouvo diferan tip de langaz, tande ki seki inn ed nou, seki zordi pe fer dega dan nou lavi, seki nou dekouver kouma disfonksion, malfonksion, seki nou pe dekouver kouma pa bon. Mo apel li pa bon, parski dimoun dir pa bon. Li pa forseman pa bon. Seki nou pe dekouver kouma inefikas. Inefikas. E kouma nou dir an angle, inefficient, ineffective, inefikas. Nepli ena enn lefe valab dan nou lavi, seki zordi nou pe trouv kouma inefikas, nepli ena enn lefe valab. Pa pe aport nou nanye, tousala zordi seki pe fer dega dan nou lavi. A enn moman done, se te lintelizans ki ed nou progrese ek sirviv. E li interesan pou tann sa, parski seki zordi mo'nn dekouver kouma disfonksion, enn moman done, sa zafer la mem ed mwa pou progrese, pou sirviv. Par exanp, res trankil, ferm mo labous, petet mo'nn aprann sa, fer sa bien, bien boner, e li ed mwa sirviv, me zordi, pa pe ed mwa ditou. Kapav osi fer kriye, fer tapaz, se enn zafer ki ed mwa sirviv, me zordi, li pa pe servi nanye. Panse boukou, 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 roul mem zafer dan latet, diskout san kout, mil fwa, se enn zafer ki ed mwa, enn moman done, pandan bien lontan dan mo lavi, me zordi li vinn inefikas ek li pa pe servi mwa. Donk, deza aprann rekonet lintelizans ki ena dan seki nou fer dan lepase ek zordi li pa ed nou. E se enn extra bon nouvel, parski li pa ed nou, li absoliman kouma enn software, enn program informatik. Par exanp, nou telefonn, li update, software update konstaman. Me nou servo osi parey, nou bizin update software dan nou servo, nou bizin donn nou servo nouvo instriksion ki to le ale dan lavi, ki to le fer. Donk, premie letap, se aprann, se mem pa aprann, anfet, se donn mwa permision rekonet ek aksepte sa zafer ki zordi mo'nn idantifie kouma disfonksionel la, li ed mwa enn moman done dan mo lavi, e zordi li vinn inefikas, li nepli servi mwa. E la, la prosenn etap, se kot mo le ale? Ki lexperyans ki mo le fer dan lavi? Ki kalite rezilta mo le? Ek rezilta ki mo le, li depann lor ki matier premier mo pou mete. Donk, ki matier premier mo mete la? E sa pou donn mwa enn rezilta andeor. Donk, si ou le enn gato sokola, ou bizin met sokola dan gato. Ou pa kwi gato lavani, ou pa met lavani, ou atann ou gagn enn gato sokola an retour. Donk, li parey. Kot mo le investi mo lenerzi? Ki kalite lexperyans mo le fer? Donk, sorti depi dan langaz kot mo dir mo regle, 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 mo pa korek, mo pa bon, a aprann rekonet. E sa li difisil pou fer pou boukou dant nou o depar, ki sa zafer ki mo apel disfonksionel ek pa bon la, se kanmem lintelizans ki'nn ed mwa viv pandan enn bon letan, ek zordi li vinn inefikas. Me plis ki li vinn inefikas, kot mo le ale? Ki mo le fer? Ki kalite lexperyans mo le fer? E souvan sa demann nou et an koneksion, an relasion avek plizier bann dimoun. Enn ou bann dimoun kot nou kapav koumans santi nou safe, ek lerla nou explore ki mo le fer, kot mo le ale, ki lexperyans ki mo le ena.